Аҵлақәа реилыхра, ашьаҟауаа рымҩақәа ррыцқьара, ахаҳәқәа рышәра, агәамсам ақәгара уҳәа Гәылрыԥшь араион ахадараҿы шьыжьнаҵы аусура еилашуан. Досу иус идыруан. Ҳара ҳраион аҿы аамҭа-аамҭала ас еиԥш иҟоу рыцқьаратә усурақәа мҩаԥаагоит. Уи уеиднакылоит, уеибанарбоит, рҳәон арыцқьара зхы алазырхәыз. Есышықәса имҩаԥаҳго усқәоуп, ҳаиҳаб ибзоурала ҳазегьы еиҿкааны ҳдәылҵуеит, аӡәгьы ҳаашьаӡом, зегь ҳдәылҵуеит, ацқьара бзиа ҳбоит, ҳаиҿкаауп ажәакала. Ари аусмҩаԥгатә раԥхьатәи ашықәсан акәӡам ишымҩаԥаҳго, иахьатәи арыцқьаратә усмҩаԥгатә рхы аладырхәуеит Гәылрыԥшь араион ахадараҿы аус зуа аҿар зегьы, аҿар рыдагьы аиҳабыра. Ҳәарада, ааԥынрала есышықәса акәша-мыкәша рыцқьаратә усмҩаԥгатә мҩаԥысуеит, анаҩс аигәылацәа мамзаргьы ааигәа-сигәа еиланхо зегьы аҩыза аусмҩаԥгатә мҩаԥаҳгоит. Гәылрыԥшь араион ахада ихаҭыԥуаҩ Нури Ҭарба иҳәоит, араион аҿы ишыҟоу 10 қыҭак, урҭ зегьы аусурақәа рхы шрыладырхәуа. Ҳара иахәҭоу амыругақәа рыла еиқәҳаршәоит. Есааира ас еиԥш зымҽхак ҭбаау аусмҩаԥгатәқәа зхы алазырхәо ауааԥсырагьы рхыԥхьаӡара иацлоит, уи угәы иамыхәарц залшом ҳәа азгәеиҭоит иара. Аҿар ракәзар, араион аусқәа рҿы активла рхы аадырԥшуеит. Гәылрыԥшь араион Луарча инаркны Баӷмаранынӡа, ахәыҷы инаркны аду иҟынӡа зегьы дәылҵны арыцқьарақәа аилыргара иаҿуп. Рҩыза ахҭысқәа даараӡа ауаа еибанарбоит, еизааигәара рыбжьанаҵоит ҳәа сгәы иаанагоит. Имҩаԥаҳгоит ара абордиурқәа ашәра ҳаҿуп, аҵлақәа аилыхра ҳаҿуп, абаннерқәа ҳаԥсахит. Аиааира амш, маи 10, арыцхә аҽазыҟаҵара ҳаҿуп. Иахьа Гәылрыԥшь араион аҿы зехьынџьара арыцқьарақәа шцо убарҭан, ашкол хәыҷқәа ракәзар, ирзылхыз аҭыԥқәа рҿы идрыцқьон. Асовхоз ҳәа иахьашьҭоу аҳаблаҿы шықәсык аԥхьа Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аан иҭахаз рыхьӡала игылоу абаҟа еиҭашьақәыргылан. Иахьа араҟа иану акьыԥхьҩыра арыцқьара иаҿуп. Нури Ҭарба иҳәоит, маи 10 рзы араҟа ашәҭшьыҵәрақәа шышьҭарҵо. Иазгәеиҭеит иара убасгьы иахьатәи аамҭазы араион аҿы иҟоу Аџьынџьтәылатә еибашьра ду абаҟақәа 12 зегьы еиҭашьақәыргыланы ишыҟаҵоу. Фатима Гергиаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.